Tim SAR gabungan dari kantor SAR Ternate yang terdiri dari unsur TNI, Polri, Rapi, serta FKPPI, Selasa 29 Januari berhasil mengevakuasi 17 anak buah kapal KM Petra 01. Ke-17 ABK dievakuasi dari Pulau Mayau, Kecamatan Batang 2, Kota Ternate, Provinsi Maluku Utara. Belasan ABK ini berada di Pulau Mayau setelah selamat dari kecelakaan laut saat kapal KM Petra 01 tenggelam di perairan Sanger Talaut, Sulawesi Utara. KM Petra tenggelam setelah dihantam gelombang tinggi pada Minggu 27 Januari 2019 saat berlayar dari Pelabuhan Manado menuju Kabupaten Sanger Talaut, Sulawesi Utara. Sebelum berada di Pulau Mayau, ke-17 ABK ini sempat terombang di laut selama 15 jam dan diselamatkan oleh kapal KM Kupang Jaya pada Senin 28 Januari 2019. Ke-17 ABK tersebut kemudian dievakuasi ke Ternate oleh tim SAR gabungan menggunakan kapal SAR Pandu Dewanata untuk selanjutnya akan diserahkan ke pihak agensi untuk dipulangkan ke Bitung. Pas selesai kami melaksanakan kegiatan pengecekan terhadap 4 korban tadi, mereka minta bantuan untuk dimobilisasi dan kami bantu untuk ke Ternate. Selanjutnya mungkin kami dari sini akan menyerahkan ke agensi atau keluarga korban. Dan selanjutnya mereka akan dari Ternate menuju Bitung. Proses evakuasi 17 ABK ini bermula dari adanya informasi dari Kapten Kapal Petra 01 yang meminta bantuan untuk dievakuasi. Kemudian airnya semakin banyak, kami melakukan emergensi, panggilan semua di atas kapal. Kemudian KKM melakukan kegiatan di dalam. Jam 5 kapal sudah mau tenggelam. Saya sudah turunkan semua ABK di atas koci. KM Petra 01 bertolak dari Pelabuhan Manado menuju Sanger Talaut pada Minggu 27 Januari 2019. Namun dalam perjalanan, kapal dihantam gelombang tinggi di antara perairan Siau dan Sanger Talaut, sehingga menyebabkan badan kapal sebagian depan terlepas. Kapal memutuskan untuk berbalik arah kembali ke Pelabuhan Manado, namun terus dihantam gelombang dan tenggelam. Dari Ternate, Maluku Utara, Hijrah Tahani, Kantor Berita Antara mewartakan.